arreglar un ventilador que tenemos aquí. Entonces, este ventilador me lo dieron para que lo arregle. Vamos a mirarlo. Primero que vamos a hacer es revisar. Revisar a ver cómo está. Bueno, por ahí no hay. Tampoco, mientras que aquí trabaja. Entonces, vemos que este no tiene. Porque a la igualdad de ese, tienes que, como todos tienen que hacer lo mismo. Como este ventilador de aquí, que está bueno, que lo arreglé. Entonces vean, este sube. Bien este. Ya, entonces uno lo conecta. Este es todo lo contrario. Esto no funciona. Entonces vamos a destaparlo, a sacarlo para ver qué es lo que tiene. Así. Sacarlo. El cable se prendió. Vamos a ver. Este de aquí. Vamos a ver si este está malo. Okay. Revisamos acá. Vamos a ver qué dice. No hay. No hay. No hay. No hay. Bueno, por ningún lado hay corriente. No cruza. Entonces, vamos a tener que sacar este repuestito para ver qué dice. Ya, lo sacamos. Ahora vamos a ver lo que tiene. Este es un capacitor, pero nosotros no tenemos estas. Déjame ver, a ver. Vamos a buscar aquí. Aquí tengo harto repuestito. Entonces, este no va a resistir. Déjenme. Me parece que este va a servir. No es el mismo, pero sí va a servir. Vamos a ver. Ya. Ahora vamos a ver si ya hay corriente. Ya. ¿Sí? Claro. Ahí sí hay corriente.
Ya, vamos a hacerle. Vamos a instalarle el cable. Vamos a ver. Bueno, esto lo voy a hacer nomás por lo pronto, obviamente tengo que soldarle para que quede bien. Ahora sí, probemos de nuevo. A ver qué dice. Vean, sí ven. Este creo que va a funcionar. Ahora pongámosle, conectémosle a la corriente. Sí, ven. Dice, ya solo tenemos que probar que no vaya a calentarse este. No calienta. Entonces sí es capaz. Sí, sí puede trabajar ahí. Ya, entonces, como vemos, ya estuvo arreglado esto. Ya. Entonces sí, no calienta. Ya. Esto es lo que se hace. Ya. Corto.